AIFAESA sei regula negosiante sira ne'ebé fa'an hahán iha dalan ninin. Negosiante ambulante barak iha kapitál Dili aproveita espasu públiku hodi fa'an hahán, hodi hetan rendimentu atu sustenta família, maibé entre negosiante sira-ne'e, maioria la iha lisensa negósiu. Diretora Departamentu Planu Operasionál AIFAESA hateten, AIFAESA presiza servisu hamutuk ho seguransa alimentár, nune'e bele hala'o inspesaun no fiskalizasaun ba negosiante sira ne'ebé la iha lisensa atu fa'an hahán iha estrada ninin. Ami foka ba iha sira ne'ebé mak servisu bazeia ba lisensa. Infelizmente, ita-nia vendedór hirak ne'ebé mak fa'an iha área dalan sira ne'ebé mak iha, sira uza hela lisensa ne'ebé mak talvés sira hetan husi servisu munisipál nian. Ne'ebé, ba hirak ne'e, ha'u sente ami presiza para atu depois tenke koordena ho seguransa alimentár munisípiu nian para wainhira kuandu atua, ami bele atua tuir saida mak lei dehan ami bele atua ba. Maibé, hanesan mana sira ohin dehan ona katak ida-ne'e mós área komérsiu. Sin, ne'ebé, AIFAESA ami sei haree mós dalan para oinsá bele regulariza mós ba iha vendedór ai-han sira ne'ebé mak iha dalan-dalan sira ne'ebé mak ita haree. Iha loron 30 fulan Agostu tinan 2024, Timor-Leste sai ona membru Organizasaun Mundiál Komérsiu, nune'e Organizasaun Mundiál Komérsiu fó tinan 7 ba Timor-Leste atu hadi'a no kompleta padraun ai-han sira husi Organizasaun Mundiál Saúde Komérsiu nian, nune'e ema estranjeira sira mai han hahán Timor iha dalan ninin labele ta'uk ba ijiene tanba tuir ona padraun internasionál. Dilma Suzeti, GMN.